ҳанӡааиз, хцалагьы ҳадгьыл ҳақәгылоуп, егьиуп. Абри зегьы ҳхы иархәаны, амҩа ылхны, аӡәы иуқәымӷӡа, ухы уақәгәыӷны, сгәыла сымхы ицәаӷәоит ҳәа умԥшӡакәа утәы ҟаҵа. Баҭал Рушьни-иԥа, зегь раԥхьаӡа иргыланы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп иахьатәи ҳаиқәшәара азыҳәан, аамҭа ԥшааны ҳазҵаарақәа рҭак аҟаҵара шәахьақәшаҳаҭхаз. Сынтәа Аԥсны иазгәаҳҭоит абри Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иаҳгаз аиааира 30 шықәса ахыҵит. Шәара уи аибашьра шәалахәын, Мрагыларатәи афронт аҟны шәеибашьуан, аштаб еиҳабыс шәыҟан, Леон иорден шәанашьоуп. Иахьатәи амшала шәахәаԥшуазар, шәхы шԥажәбо Аԥсны? Иазгәашәҭарц ишәҭахуи, иалышәкаарц ишәылшои? Зҵаара бзиа сыбҭеит. Ҳаиӷьзар ҟалон. Саргьы сеиӷьзар ҟалон. Ҳҩызцәагьы еиӷьзар ҟалон. Ҳахьӡ иаҳа игазар ауан. Уи нас ари аҩыза азҵаара исыбҭаз аҭакгьы иркьаҿны аҭак узааӡаӡом. Иахьцалакгьы сара ишызбо абри азҵаара убыс ауп, абраанӡа зынӡа ҳзымааиргьы ауан. Аиеи. Убри азы Анцәа иџьшьоуп сҳәо. Егьирахь, ҳанааихгьы, иҵегьы нас аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, ҳаиӷьзар, ҳаԥшӡазар ауан. Уи аганахьала, сара еиҳараӡак исгәамԥхо акоуп, абри иҳаргыло асоциалтә структура сзеилкааӡом, общественная структура уҳәозар, изакәи иаҳа ҳзаҿу? Социализмзар ҳаиԥшӡам, ҳаҟаҵашьа иашаӡам. Капитализмзар, егьи абри ианалагаҵәҟьа зны абнауаҩрагьы аларсны ианыҟаз, агәымбылџьбара аныҟаз, убри еиԥшуп цәгьала. Иаша уҳәозар, иахьа ишызбо ала, абри отрицательная селекциа цошәа збоит. Зехьынџьара аҳәынҭқарра злеибарку убарҭ ауасхырқәагьы урыхәаԥшуазар, зехьынџьара иаҳа-иаҳа еицәахо инеиуа роуп са избо. Ну, зегьы ртәы сызҳәом, аха аӡәык-ҩыџьак, аха асистемала усоуп ишцо. Отрицательный отбор, аурыс иҳәашьала. Убри збоит. Изыхҟьои шәгәанала? Аибашьра иахҟьама, мамзаргьы? Ааи, мамоу, уи ҳа ҳхымҩаԥгашьа иахҟьеит. Аиуаҭах дынамына сыздырам, уи иуҳәаша рацәоуп, аха фактла са избо, са сзы усоуп. Уажәы иаҳҳәап, аҟазараҿы уахәаԥшуазар, уаанӡа асахьаҭыхыҩцәа ду иҳамақәаз урҭ рынаӡара аҟынӡа аӡәгьы ҳазымнеиӡац. Ҳреицәахеит. Аԥсуа иҵас ала, аԥсуа ифилософиала, аҵеицәа еиҳа еиӷьзароуп абацәа раасҭа. Усоуп иара ахәыҷқәа шиааӡо, аҭаацәара аиҳабы, мамзаргьы ажәлар еиҳабы, ажәлар аҟынтәи ииҭаху, аҿар игылоу урҭ еиӷьзароуп зегь рыла. Ҳа ҳҿы убри избаӡом. Избаӡом, амзызқәа рацәоуп. Дасу ииҭаху, иаҳа изааигәоу, ыҟ зҳәо ида уаҳа абри ҽакала дхәыцуагьы, абри Аԥсны зҵаара ду, аҳәынҭқарра азҵаара, амилаҭ зқьышықәсала иааиуа азҵаара ду иазхәыцны акәымкәа, абас ирссашәа, ирмаҷшәа иазнеин, абри азыҳәаноуп абри аҩызара изыҟалаз алкаарақәа са ишызбо, иаҳа-иаҳа еицәахо инеиуеит, уи изымцәажәо ауаа рҟынӡа ҳнеихьеит. Рхы иҭоу рзымҳәо аҟынӡа иаҳнеихьеит. Ну, нас убри иадҳәаланы ҳхымҩаԥгашьақәагьы акалашәа иҟалеит. Ари сынас ишәгәалашәозар, ишәгәалашәозароуп шәара уи, значит, ажурналист иаҳасабала уи шәалагыланы ижәдыруеит. Арӡынба ихаан ҳанааз, зехьынџьара пату ҳақәын. Ҳарҭахӡамызт. Еилкаауп, Аԥсны рҭахӡамызт, иқәблаауа амилаҭ зегьы ықәҵуагьы Анцәа иаҳирбааит ҳәа акәын ишныҳәоз игылан ҳаӷацәа зегьы. Пату ҳақәын. Ҳазакәыз рдыруан. Ҳагәҭакы иаҳҭахыҵәҟьаз анагашьа ҳақәшәан, даргьы убри рдыруан. Уажәы абри акалашәа, абри аԥсуаа акы рҳәоит, ахырқьиароума, акы ыҟоуп, ахырқьиара рҽазыркит аԥсуаа. Бызшәа избо. Ҳассахеит. Иссахеит, аиеи, агырцәагьы ирымоуп ажәа бзиа рҳәоит, аԥсуа чычиа. Ачычиара рацәахеит. Иаартны исҳәоит сара, уи сацәыԥхашьаӡом, уи сара аӡәы идкылан акәӡам изысҳәо, сара ҳазегьы ҳаидкылан ауп, саргьы убраҵәҟьа сналаргылан, абри избо. Хас ианбанӡа, шәгәанала? Ҳабанӡацо? Ҳхаԥара иақәшәаанӡа. Ахаԥара иақәшәоит, нас икәаԥса зегьы аҭыԥ ахь инеиуеит. Аха ҳагымхааит, сара убри шәызбоит, адунеи аҳәны ацара иаҿуп. Зехьынџьара аибашьра цоит, ашьаарҵәыра аибашьра, адунеи еиҭарак ашара иаҿуп. Уажә ҳаха рымамзаргьы, аусқәа анырыӡбалакгьы, нас ҳусгьы рнапы аларкуеит. Убри заанаҵ идыртәуп уи. Зегь раԥхьаӡа игылоу ашәарҭадароуп. Ашәарҭадара ахи аҵыхәеи. Шәыҩнқәа рызегьы дасу иҩны ашә ҿоуп. Аӡәыр агәыла диқәгәыӷны, мамзаргьы сызҭаху ҳәа инахьаны аӡә даауп, мраҭашәара аганахьала диқәгәыӷны ашә аартны иаанижьхьоума? Ҟалашьа змам ауп. Ҳара ҳашәқәа аартны иаанҳажьит, да, уаха-саха. Убри ауп, аԥсуа инаалаӡом уи зынӡа. Аԥсуа зысҳәо амилаҭ ҳасаб. Милаҭ ҳасаб ахдырра змоу уи. Анцәа иџьшьарыла иҟоуп аҷкәынцәа, абааԥсы, абааԥсы рҳәоит, акы иаҿқәоуп, егьықәуп. Аха уи ахатәы инициатива ус хара узниӡом. Ахатәы инициатива уи аибашьрак алагар, уа ибзиоуп уи ахатәы инициатива. Аӡәгьы уизыԥшӡам, избанзар уҩны уанухьчо, априказла иухьчаӡом, ухы уахәо. Абас шәызбо. Иахьа ҳхықәкы арбану, жәларык раҳасабала? Избаӡом. Изымбогьы рацәоуп. Ирзеилкааӡом. Ажәлар кыр збаз, кыр зычҳаз, кыр зхызгаз, аиааира дуӡӡа згаз, уажәы уаха-саха дгьылк ҳазыҭиндаз ҳәа, сасык мчыла даҳзаагандаз ҳәа, абри акы иаҿқәоуп, аполитика рхы алыргеит аԥсуаа. Аполитика ду. Ҳара аибашьра анеилга аамышьҭахь, аибашьра иалагаанӡагьы аполитика ду ҳалагылан. Ишԥауасҳәари, ирҳәоит ажәа фактор. Ҳара ҳфакторын, уажәы ҳфакторӡам. Не объект и не субъект политики. Иҟазҵада, ҳаҟоуп иҟазҵаз ус, ҳхы рчычианы. Изха сзеилкаауам. Аҩнуҵҟатәи мзызқәа ирыдышәҳәалоит, усоума? Аиеи, аҩнуҵҟатәи ауп еиҳарак. Избанзар, ари егьа уқәымчуазаргьы, адәахьалагьы ухы шымҩаԥуго. Аиоуп. Ҳахдырра лаҟәхеит, усоума? Даараӡа, даараӡа. Ԥхьан изысҳәаз, отрицательный отбор. Отрицательный отбор. Нас иҟаҵатәу шәгәанала иаҳҳәап? Ус рецепт. Мҩақәас ижәбои? Сыздырӡом. Ара ирацәоуп, ара хәшәык ала иузалгаӡом, ари зҵаара дууп. Схазы издыруеит иҟаҵатәу. Са саҿуп, са сус, сахьақәак ҭысхуеит, егьиуеит, акы саҿуп, аԥсуа ҭоурых сырххоит, егьиуеит, излаздыруа маҷ ала, иахьсзымдыруа ауаа сыцсырцхраауеит. Лҵшәақәак ауп. Са уажәы сзыҽырбо ҳәагьы ааӡам, аха нас лҵшәа хәыҷқәак ауп. Убыс зехьынџьара, аха уи, ишԥауасҳәари, адунеихәаԥшра ду ала уазнеироуп. Сара абыржә абри аиҳабык иҳәап, абри знапаҟа аҵаҟны иҟоу ҳа ҳазҿу аҟазароума, егьиума, да. Абри абас акы иаҿу уаҩы дгәеиҭароуп. Џьадала иргылароуп, программак дала иргылароуп, абрахь ҳаихап, шәааи. Нас иоуп аҳәынҭқарраҿы адоктринагьы ирҳәоит, сара урҭ адоктринақәа сагьаԥхьахьеит, иахьа егьиаҵанакӡом, баша барбар бызшәоуп, баша қьаадуп. Иҟаҵатәуп ҳәа баша иҟаҵоуп. Уахь уи амҩа аӡәгьы дықәӡам. Башоуп. Хжьагоуп. Егьыс нас иҟауҵаша ауп. Избанзар, арезерв мчқәа, ус уҳәозар, ажәлар рҟны иҟоуп, имаҷымкәа. Аԥсуа ааӡара змоу макьаназы, анцәа иџьшьарала, иҟоуп. Аҵара ду бзиа змоу анҭыҵ, аҵара зҵаз Европа аганахьала, Урыстәыла аганахьала, уаанӡа иаҳамбац азанааҭқәа змоу ыҟоуп, анцәа иџьшьарала. Уи зегь џьара ирхатәуп ганкахьы. Амала иухауршҭыроуп абри утәы-стәы. Абас еизеиԥшу аҳәынҭқарра ус, абри ҳаиқәхандаз, ҳаиқәхазаргьы ҳаԥшӡахандаз, еиӷьны ҳанхандаз ҳәа убыс ухы рханы уцар, иҟалоит, изыҟамлои. Ауаҩы иҟаимҵац акәӡам ҳа ҳазҿу. Милаҭқәа иҟарҵахьеит уҩыза. Даҽа ганкахьала ҳахәаԥшуазар, иаҳҳәап, Аԥсны азы, аԥсуа жәлар рзы имариаз аамҭақәа анбаҟаз? Еснагьгьы ицәгьан. Аха ҳалымҵуази? Иашоуп, аха иҳалҵуан, аиеи, аха уи нас уаналҵуагьы, егьигьы шаҟа шьак ауҭәыз, шаҟа уаҩ уцәыӡыз, шаҟа уҵас, уқьабз, удин, убри зегьы шаҟа уцәыӡыз, уигьы уазхәыцроуп. Абыржәы ишақәнагам ҳхы ныҟәаҳгар, зегьы ҳцәыӡыргьы ауеит. Ус иҟалар ауеит. Убри аҩыза ҟамларц азыҳәан, уара, ҳаханӡа ааиз, ихцалакгьы ҳадгьыл ҳақәгылоуп, егьиуп. Абри зегьы ҳхы иархәаны, амҩа илхны, аӡәы иуқәымӷӡа, ухы уақәгәыӷны, сгәыла сымхы ицәаӷәоит ҳәа умԥшӡакәа утәы ҟаҵа. Амилаҭ хдырра шьҭухыроуп. Амилаҭ хдырра шьҭухырц азыҳәаны иахьатәи аформа аинтернет аума, егьиума, абарҭ абаза ӷәӷәақәа. Убырҭ ухы иаурхәароуп, уи аҵара аганахьала, апопулиаризациа аганахьала, аҟазара аганахьала. Иҟауҵаша даара ирацәоуп. Ус иуҳәозар, авизуализациақәа, да, иӷәӷәаны иҟаҵатәуп. Уи зегьы ҟауҵарц азыҳәан абри еизеиԥшу апрограмма, аха ухы баурхәо. Шәааи, сааи, ҳаихап абри Европа акультура, мамзар аурыс ҳҽалаҳарӡып ҳәа, абри зегьы ҭаҳҵаап, ҳадаҳкылап ҳәа уалагар, уара утәы ҳәагьы аанхаӡом. Сара ус исыԥхьаӡоит, уара утәы узымдыркәа аӡәы итәы хаан иузеилкааӡом. Убри хадарас избоит сара, уара утәы аҭҵаара. Ҳа ҳҭоурых даара ибеиоуп, иԥшӡоуп, ихаауп, иахьагьы џьбарагьы нас ижәдыруеит. Абри зегьы ҭымҵааӡакәа, абри аҳаракыра мбаӡакәа, абрахь џьа еиханы, сеидру, ииашамшәа збоит. Амҩа ҽеиӡам, уҩыза, амҩа. Усоуп. Аибашьра атема ҳазыхынҳәуазар, нас, иаҳҳәеит, аԥхьан шәеибашьҩын, Мрагыларатәи афронт аҟны аштаб аиҳабыс шәыҟан. Иахьатәи аамҭазыҳәан абри аибашьра шәгәалашәараҿы ишԥаанхеи? Иҟалалома абас иаҳҳәап, шәыбла иаахгылоу, абас шәшымгәыӷӡо, иара шәшазымхәыцуа аибашьра сахьақәа иаҳҳәап, шәыбла иаахгылоу, мамзаргьы шәхаҿы иааиуа, шәҟалалома абас? Да, уи акалашәа иҟалеит са сҟны. Егьырҭ рҟынгьы ус акәзар, аха акәхап, аха абри фильмк ҳалшеит. Усҟан аԥсуа телевидение алшарала Емма Хәаџьаа, ара Амра Аџьынџьал, сара, Адгәыр Какоба, Лена Лабахәагьы зегь ҳаидгыланы афильм ҟаҳҵеит. Абри афильм анааҳҵоз, нас аҷкәынцәа, акомандир абаталион, аротақәагьы, аполкқәа реиҳабцәа акык-ҩбак сразҵаауан, уара, абри абас ишәгәалашәома, ишԥаҳаз? Избанзар, зегь абраҵәҟьа схы иҭан, зегь схаҟны исыман, зегь сгәалашәон. Абри афильм ааҟаҵан ҳанаалга, зегь схашҭит. Акагь сгәалашәаӡом. Аха амала зны-зынла џьара ҳаиасны ҳанцо, машьыналоума, шьапылоума, егьиума, нас, ари, нас, арами ҳахеибашьуаз, ақалақь аҟны, арахь Ешырахьгьы сеибашьуан сара. Сара иаразнак уахь сақәымшәаӡеит. Ара саан, сентиабр рзазоуп уахь санца. Џьоу нас, араҵәҟьа абри абас, ара ҳҩыза дҭахеит, ара абас атанк ҭаҳархеит, араҵәҟьа са саважьын, ара нас ҳәазон, егьиун ҳәа нас ула иабоит, уахала зегьы. Но аибашьра мыжда, уи амилаҭ, адунеи, ауаҩ идунеи иалагылоуп иара, ицәаҩоуп ауаҩы, аибашьра ицәаҩоуп. Узацәцом. Егьа акультура, егьа дыхнаԥаауазаргьы, аибашьра ас акалашәа иара иларсуп. Абри иахьа деиқәыкультурнаха дшубо еиԥш, уаҵәы автомат аашьҭыхны аӡәы дизыҵҟьо. Ус иоуп. Ианыбзиоу убысҟаноуп уаниааиуа. Уанаҵахо ибзиаӡам. Абри аиааиратәы усҟак иугәалашәаӡом. Угәалашәо, абри уанаҵахоуп ибзианы ианугәалашәо. Абри ианҳаахоз ибзиан, убырҭқәа сгәалашәо. Абри ибзиан исгәалашәоит, избанзар, усҟан ауаҩы иаҳа игәы ҭнаблаауеит аҭагылазаашьа, ашәара ӷәӷәа изҵысуеит. Уи ухашшьамызт. Агьыс аибашьра ду иаҳхаҳгаз, иаша шәасҳәап, нас ари амасштаб адунеи дуқәа рзыҳәан уи аҳәынҭқар дуқәа рзыҳәан иагьаҵанакӡом, аха амасштаб ыҟамзаргьы, иара ахаҭа аибашьра ҳаҟны иҟаз уи аҩыза адунеи иамбаӡац. Зынӡакгьы. Избанзар, ари аҩыза аиҿагылара аҟны абџьар змамыз амилаҭ хәыҷы, амилаҭ ду ақәланы, абџьар меигӡарахда ирыҭан, хымш рыла, шәаиааи, абааԥсы, нас ҳбжьы ҳаргап, егьип ҳәа раҳәаны иҳажәырҵаз, убраҵәҟьа иҭаҳархаз, ҳахьиааиз, издыруаҵәҟьа изыхҟьаз идыруеит. Егьырҭ анҭыҵ иҳахәаԥшуа. Аха дара убысҟак рхаҿы ирзаамгеит абри ҟалашьас иамааз ҳәа. Уажәы убри аҵыхәала алегендақәа рхәыцуеит. Уи шәа шәакәӡам иаҳиааиз, уи аурыс иакәын, егьиан ҳәа. Ҳара еиҭа арахь ҳганахьала иҟаҵәҟьаз шыҟаҵәҟьаз инаганы аҳәашьа ҳақәымшәаӡеит. Ну, иаҳзаамҵит, аӡәгьы иҽазимкӡеит абырс. Ажурналистцәа аганахьала, нас изларылшоз ала, апублицистикагьы анахь-арахь срыцхәгьы аиааира мшқәа иақәыршәаны, абарҭ аибашьрақәа, ажәыларақәа иҟаз иақәыршәаны акы ҟарҵақәеит, аха уи публицистикоуп, адокумент ыҟаӡам. Мрагыларатәи афронт ҳара иааҳҵаз, уигьы инҭкааҵәҟьан документуп узҳәаӡом, иаҳҳәап, асуд аҿы инаргар, да, ус ҳҳәозар. Наука аганахьала иҭҵааны, абри абриоуп ҳәа, уа нас ирҩқәаз ыҟоуп, егьиуп, аха даара икьасоуп урҭ зегьы. Насгьы аамҭа бжьалеит. Аамҭа бжьалеит, аамҭа ҳцәыӡит, 30 шықәса ари маҷума, шаҟаҩ ҳацәԥсыз, аҭак зылшоз, зҵаарак иуҭар аҭак зылшоз, нас аҵарауаа мгылеит, уажәы нас аӡәык-ҩыџьак ыҟоуп, акрыҩқәоит, егьиуеит, аха ари аибашьра бзынӡа иҭҵааӡам, егьырҭ амилаҭқәа рзыҳәан акәым, ҳа ҳхазы иҭҵааӡам, абжьы аҿар игылаз акгьы рыздырӡом. Ус, арыцхә март, арыцхә ииуль, егьи, анахь ара, анҭ ана ицан, ара иааин, ана. Уи ицәажәароуп баша. Уи қьаадӡам, уи документӡам. Еиҳараӡак сгәы иалоу ари Мрагыларатәи афронт аганахьала акы ҳалшазар, ари арахь Гәымсҭа афронт, уи арҭ ажәлар иҭахаӡаз ара, арҭ ауаажәлар, амилаҭ рџьабаа, ршьа икарҭәаз, рыԥхӡы икарҭәаз, зынӡак акгьы ҳәаӡам. Зынӡакс. Абри еиҭарҳәақәо исдырбоит, иҟами, ари қьаадӡам, ари документӡам. Приказ, цели и задачи, сроки исполнения, наличие сил, абри ауп ақьаад. Угәы иҭаз, иулшаз. Убыс аӡәгьы дазымнеиӡеит. Убыс аӡәгьы дазымнеиӡеит. Убри еснагь иџьасшьоит. Абри убас изыҟалеи, абасҟак агенералцәа уи аганахь иаан, асҟак акомбригцәа аан, асҟак аначальник штаб аиҳабақәа ирхагылаз ыҟан, акомбатцәа аан, аҷкәынцәа, аҵара иахьагьы иҟоуп макьана. Ицәажәаша, изҳәаша, изҩыша, уара, иҟашәҵа, уара, абарҭ ауаа рџьабаа мыӡаат. Абри аҳақ ҳәа акы ауп, абри акәым сҳәар сҭахым, аха ари атәы цәгьоуп. Еиҭаҳәаӡам, еиҭаҳәаӡам. Избанзар, аибашьра араҵәҟьа иҟаз Гәымсҭа, нас иаҳа иԥшӡам, уи ҳа ҳтәы ҽакуп. Араҵәҟьа иҟаз Аԥсны ақалақь, ҳҭнықалақь ижәылан агара, абри аҩыза аҭагылазаашьа, абри аҩыза ашьхареи, агеи, амшыни, ӡи, ари ар дуқәа ирылымшо акоуп. Ҳа иҟаҳҵеит. Ар маҷла, ар маҷла. Уи зегьы еиҭаҳәатәыми. Аиеи. Ажәакала, документла ишьақәырӷәӷәаӡам апроблема жәбоит ара. Мамоу, мамоу. Ишәылшома иахьа ишәҳәартә еиԥш, аибашьра соунашьҭит, мамзаргьы иоусышьҭит абри атема ҳәа? Ишәылшома ара саҳәара? Аи, мамоу, сизаусышьҭуеи? Уи сара интерес исымоуп ахаангьы. Сара сгәы иҭан сериак, убас, хәба-фба усумҭа абри аибашьраҵәҟьа иазкны, абри классика жанрла иҭысхыр сҭахын. Абас размерқәагь дуны. Аҿыханҵа, аҿыханҵа, ԥштәылагьы убыс сгәы иҭан, аескизқәагьы рацәаӡаны иҟаҵаны исыман, аха Исылымшеит, избанзар уи ҭынч утәазароуп. Акы уазымхәыцуа, ԥара-шьара уазымхәыцуа, материал уазымхәыцуа, утәаны уҭыхлароуп. Уи аҩыза алшара смоуӡеит, уажәыгьы ишьҭоуп урҭ аидеиақәа. Иҟалап, ҳаԥхьаҟа. Аамҭа бзиак ҟалар, иудыруеи, иудыруеи. Иара иақәнагоуп аҟаҵара. Иара ахаҭа аҳәынҭқарра иақәнагоуп уҩыза акартинақәа аконкурс ирылаҳәаны аԥҵара. Атәыла милаҭ хьчара аминистрра шәымазар, еикнаҳзароуп урҭ рҩызцәа аусумҭақәа, урҭ шеибашьуаз, жәытәан ишеибашьуаз, аҿатәан ишеибашьуаз, урҭ абри визуализациа ҳәа изышьҭоу иҳамаӡам зынӡа. Уи ҽеиӡам. Сара макьана исылшаӡом уи аҩыза. Ус идуқәам усумҭақәак ҟасҵалоит зны-зынла, ма символ ҳасабла, ма егьыс тема ӷәӷәоуп цәгьала, избанзар уа ари аибашьраҟны зегьы абри амилаҭ ҟазшьа егьи зегьы аныԥшуеит, иҵас, иламыс зегьы. Шәыргәындара уҭахызаргьы, зегьы ауп, зегьы ауп, зегьы ауп. Материал бзиа, драматургиа ӷәӷәоуп, аиаша уҳәозар. Драматургиа ӷәӷәоуп, трагедиа. Баҭал Рушьни-иԥа, иахьа «Афырхы» ҳәа ахысцәа ргәыԥ еиҿкааны ишәымоуп. Шәгәы ишԥаанаго, абри аибашьра шәахымсызҭгьы, еиҿышәкаауазу абас еиԥш иҟаз агәыԥ? Иаҟа аибашьра ҟамлазҭгьы, еиҳа ирласынгьы еиҿаҳкаауан уи. Иаша? Иаша шәасҳәап, ааи, ааи. Уи схәыҷижьҭеи, уи сгәы иҭан, схәыҷижьҭеи ахыҵуан, ҳаныхәыҷқәаз зегьы ҟаҳҵон ахыц хәымпал. Аха уажәы нас убыс еиқәшәеит егьи зегьы. А? Ишәзырҵада? Санду абри аласа злалкуаз ахыц ахьшьцәа ахьӡуп. Иара абри аласа рымкуази абас? Иркәыкәын, иркәакәакәашәа ирҳәоит абри ахьӡ. Абас ахыц, значит, абгыӡра махәҭа ахәыц анҵаны, аласа, значит, ауасақәа ҳаман ақыҭараҿы, саныхәыҷыз уахь срымгози. Нас дтәаны абас, абас илыцҟьон, абас илыцҟьон амни. Ҟауар сабду иҟамарқәа ӷьычны, ирҷҷаны, илаҿарԥаны салахысуан, убыс салагеит. Ихызҩеит уигьы, убри ахыц, иас, ихызҩеит. Нас убыс хәыҷы-ҷыла, хәыҷы-ҷыла, аранӡа, ушьҭа аранӡа санааи, ари 2013 шықәса рзы салагеит, ушьҭа амастерскои ансоу, уаҵәҟьа алшарақәа ҟалеит, егьит, усҟаны ушьҭа салагеит, ишақәнагоз, аинтернет ҟалеит, зегь ҟалеит. Анатоли Хециа иԥсаҭа шкәакәа, ирацәаӡаны исыҵеиҳәеит, избанзар аетнографиатә материалқәа ӷәӷәаны еизганы иман. Дмитри Иванович Быҭәба, убарҭ Быҭәба хаҵак дара реиашьараҟны даан, абри 20-тәи ашәышықәса агәҭантәи аамҭа, егьыс 56 шықәса рзы, егьи зегьы убысҟан иҳәеит, ашьха ацара даҟәыҵит, арахә ҟаиҵан, еснагь иигоз ахыц хәымпал акәын игоз. Абгасса егьи иԥырхагамхарц, арахә иԥырхагамхарц, бџьар икӡамызт абни ахыц хәымпал ада. Ҳа, 13-14 шықәса ҳхыҵуан, иҳәеит, инаганы ҳамҭас иҳаиҭеит, ушьҭа шәалахәмарла, усгьы ашьхарагь са сызцом уаҳа, иҳәан, убри ахыц хәымпал инҭкааны иҟаз ишыҟаз, иасахьаз, асахьа ҭыхны, егьины ҳаидтәаланы, иҭаҩны исиҭахьеит, са исымоуп уи ахсаала. Убырҭқәа сырхәаԥшноуп ишаасҵаз. Аетнографиа материалқәагьы рацәоуп уаҵәҟьа ишырҳәо. Аиҭаҳәа, ари нас Нарҭаа рҟынтә иаауеит, ахыц хәымпалқәа иркыз, егьи, аџыр ишалхыз, егьиқәаз, уи зегьы ауп. Иара аԥсуа хыц аҭоурых шԥаҟоу, иаҳҳәап, егьырҭ Кавказ иқәынхо ажәларқәа излареиԥшыми? Уи еиԥшызаргьы ҟалап, урҭ ртәы зынӡа иҭҵааӡам. Егьырҭ, иҳәап, Нхыҵ Кавказ рыбџьар иркыз, дара иртәыныҵәҟьа ҳәа уҳәа, урҭ зынӡа иҭҵааӡам. Уа иҭызҵаауа аҷкәынцәа ауп, егьиуп, аха макьана џьаргьы изымнаӡаӡац. Измада уажәы инҭкааны абас иуҳәозар, аи, мамоу. Еиҳараӡак рхы иадырхәон абарҭ Ҟрым атаҭарцәа ртәы, аҭырқәцәа ртәы, нас абри Азербаиџьан иҟан ақалақь Кәыба. Абри Пушкингьы ижәеинраалаҿ иоуп, «Черкес как вооружён» ҳәа, «Кубанский лук у него». Ари Кубанский лук ҳәа изишьҭоу, ари уажә Кубани аӡиас иаҳдыруа акәӡам, уантәи акәӡам. Уи Кәыба, Азербаиџьан иҟоу. Усҟан Татариа ҳәа иашьҭан, убрантәи инаргон. Убырҭқәа, убырҭ ркын. Ҳәарада, аԥсуаагьы убырҭ рҩызцәа ркын. Избанзар, абџьар бзиа, уи убыс абри амода аасҭа ирласны аҽеиҭанагоит. Аибашьҩы зегьы иреиӷьу абџьар икызароуп, усоуп. Убри азы зны-зынла ара иумԥыхьашәалоит Монголиантәи ахыц хәымпалқәа, Монголиа, Китаинтәи абџьарқәа. Ара ҳмузеи аҿгьы шәнеир, Китаи асамураицәа рыбџьарқәагьы ара зегьы рымоуп. Иаанагоит, иаанагоит. Егьыс ҳтәы, нас ишысҳәаз еиԥш, абас етнографиа материал, асахьақәа, нас абри Воронов иархеологиатә ҭҵаарақәа рҟны иҟоуп ахыцҩыцқәа. Амҿы мыжда ҳа ҳҿы иаанхаӡом. Амсагьы даараӡа икьасоуп, ибаауеит ирласны, амала абаҩ иаҳа иаанхоит. Абри абаҩ иадырҵоз амаақәеи аҵыхәақәа рҟны агалуан ҳәа изышьҭоу. Урҭқәа аанхеит. Урҭ хәыҷык шьҭа адыррақәа умазар, хәыҷык адыррақәа умазар, абри иабацои, иззақәуи, егьи ҳәа, ареконструкциа ҟауҵар улшоит. Убыс ауп сшазнеиз. Амала, кыраамҭа сцәагеит. Аҟәа мацара еиҿкааны ишәымоуп абри агәыԥ? Уажәы Аҟәа иҟоуп, уажәы Очамчыра Баҭал Хашба ҳадҳалагылоуп, Баҭал Хашбагьы иааиртит, абри иацы иҳахәаԥшуан иара иуада, ауада ҳәа аспорт уада абас идуны, уагьы аҿарацәа азыҟаиҵоит, Гәдоуҭаа ирҭахуп, Гаграа ирҭахуп, ажәакала, абас ирылаҵәаны иауп. Ну, ишԥашәасҳәари, уажә ҳара ҳҩыза Арсен Имкәыж ҳәа дауп, аҟабарда ҷкәын, абарҭ аԥсуа хыц хәампалқәа егьырҭқәагьы иаҳҭахқәо ҳзыҟазҵо. Иара иҳәеит, абыржәы Аԥсныҟоуп сара аус ахызуа, иҳәеит. Хышьҭыхха сымаӡам. Уажәы ҳара ҳганахьала абжа еиҳарак иҟаиҵо захь ицо ҳаздырӡом. Аинтерес цеит ушьҭа. Шьоукы иаархәоит иара иҟны ахыц хәампалқәа, аха ҳара урҭ ҳаздырӡом. Ус анакәха, урҭ хазы џьара рҽеидкыланы ахысрақәа ирҿуп, уигьы ԥшӡала аклуб ҳасабла, ма даҽа хеидкылак ахь ииасыр ҟалап. Ажәакала, ирацәахеит, ирацәахеит. Уи бзиоуп. Иара нас иааиҵаз ари, уи нас ари аԥсуа хыц хәампал сара иаасҵаз, уи хԥа-ԥшьба цыра ҟасҵеит аԥсуаа ртәыҵәҟьа. Аха уи сара зегьы ирызхаша ҟаҵашьа сымаӡам. Нас уи ахә цәгьоуп, аџьабаа акаамеҭ адуп. Уажәы ахыц хәампал ҟауҵарц азыҳәан шықәсыки шықәсыки бжаки аамҭа аҭахуп. Абри иахьатәи аматериалқәа рыла иузыҟаҵом, агьоума ҳәа ҳанеицәажәа, иареи сареи иҟасҵоит иҳәан, уигьы ҩышықәса даҿын, иҟаиҵан, ушьҭа аԥсуа хыц хәампал афабрика ҳҳәап, афабрика иҟанаҵазшәа, абри иара инапала, ахә цәгьамкәа, дасу иааихәар илшо. Иахьӡуп Сусҭар. Уҩыза аибашьҩы ӷәӷәа даан, аԥсуа еибашьҩы Сусҭар, уи аҽцәа дреиҳабын. Убри ихьӡала иҟаҳҵеит. Уи исахьагьы ҳдыруеит, исахьа. Абри Интеранио, ма Кастелли, ма Интеранио исахьа ҭыхны имоуп. Италиатәи миссионер, ас хаҵа ӷәӷәак, ахыц хәампал, иара иаҳәа, иаԥырак, егьи, деибашьҩы ӷәӷәан, Имеретиатәи аҳцәа дреибашьуан, убра дыриааит, убысҟан иара убра дибеит. Убри ихьӡ ахаҳҵеит, иқәнагоит ҳәа сауп. Баҭал Рушьни-иԥа, ааигәа ҳцәыргақәҵатә зал аҟны ицәырган шәара шәнапала иҟашәҵаз аԥсилаа ркәалӡы. Убри аҭоурых ҳзеиҭашәҳәар сҭахын. Уи шәнапы шԥалашәки, шаҟа аамҭа ақәшәырӡи? Уигьы иак еицырԥшьоуп, умбои. Абџьар атема, уи акультура дууп иара, абџьар атема, абџьар маҭәа, уи даараӡа акрызҵанакуа акоуп. Уи шыҟалаз убыс ауп, нас ари аибашьҩы, ахыц хәымпал зку аибашьҩы, абри аԥсуа еибашьҩы убыс ихә ҳаракын, даараӡа соуп зҳәо аҳәынҭқаррақәагьы 100-ҩык, 200-ҩык, 300-ҩык иреиҳаны ԥарала, шьарала убриаҟара рылшом, уаҳа рылшаӡомызт рыдкылара аԥсуа аибашьцәа. Хыц хәымпалла еибашьуа. Избанзар, армалагьы еибашьуан, арӷьалагьы еибашьуан. Уи иабантәи иаазгеи ҳҳәап, уи схәыцма? Мамоу, ақырҭцәа ретнографиаҿы иҟоуп ашәақәа, Давид строитель ҳәа ирымоу аҳ дара ртәоуп ҳәа ирыԥхьаӡо, еибашьцәа зегьы аԥсуаа рыма, леворуки, рымала еибашьуаз еибашьцәа. Рыхә зыҳаракыз. Убарҭ убыс уҩыза атактика рыман, ианеибашьуаз, ахыц хәымпалла ианеибашьуаз, рус анырыгӡалак, аамышьҭахьы рхыц хәымпал лышьҭаҵаны аҳәа ҭыган, мамзар аса ҭыган ижәылартә рылшон. Урҭ кәылӡыла еибыҭан, мамзаргьы кәылӡы маҭәала ҳәа нас еиҳа иашоуп. Кәылӡы маҭәала еибыҭан, егьин, узықәгәыӷуа аӡәыр акәын. Урҭ Рим еибашьуан, Византиа еибашьуан, ақырҭуа иҟны еибашьуан, аерманцәа рҟны еибашьуан, зехьынџьара. Рхазы еибашьуан, дара рырхәҭақәа ирылагылан, ирыларгылан, ахыц хәампал азыҳәан даара ибзиан. Азахәқәеи ҳареи, азахәқәа, нас, ачерқьес ҳәа ҳзышьҭоу адыгцәа рыхә ҳаракын. Ари нас ахыц хәампал анааҳҵа, ушьҭа иаҭаху имаҭәа, ицәҩыҭәагьы дышԥеибыҭоу ҳәа, уи сашьҭалеит, уи сашьҭалан. Иаҳҳәап, нас уи апериод, аурымқәа рпериод еилкаауп ҳабџьар маҭәа шеиԥшу. Ҽакалагьы ҟалашьа амаӡам, избанзар аҭоурых аҿы, иаҳҳәап, зныкынтәи ацәырҵрақәа, аԥсуаа рцәырҵрақәа, реибашьра аурымқәа ирҿагылан, ус иҳәоит. Дара-дара убасҟак еилататеит, ҳа ҳтәы дахьыҟоу, дара ртәы ахьыҟоу ҳзеилымкаауа ҳәа. Еилымкаашьа, еиԥшны еилаҳәамзар, рыбџьаргьы еиԥшымзар, ҩашьара ҟалашьа амаӡам. Усоуп. Аԥсуаа ус акалашәа иҟоуп, шьоукы ус иҟоуп, аԥсуаа зегьы зызҳәом, аха ара иреиҳа иаҳәӡам, егьи ҳәа. Удырра маҷуп азоуп изузымдыруа, абри уара иутәу-итәыму. Изхысҳәаауа, сашьҭалеит, сашьҭалан, нас убри ишԥасҳәари, ҿарԥак умазар ами, ҿарԥак умазар ами, да, Воронов иҟны исыԥшааит сара убри аҩыза аҿарԥа, зынӡа акгьы еиԥшым акәылӡы маҭәа, абарҭ излыхаз, абарҭ аҷыдақәа, ишҳәап, адаԥа ҷыдақәа, да, адаԥа ҳәа нас, пластина, да, еибаркны, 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 егьырҭ амилаҭқәа ирымаӡам аҩыза. Уи саргьы еиҭарак исҳәоит, исымхәыцӡеит. Абри аламеллартә кәылӡы, адаԥа кәылӡы ҳҳәозар, излеибарку рахәыцуп. Абарҭ аихалыхқәа рызегьы дара апластинақәа абас еиха рахәыцла еидҿаҳәалоуп. Абырфын рахәыц, мамзаргьы ааҷа. Абри нас уи данеибашьуа, иԥымҟарц азыҳәан, уажәы ас ала аӡә дисырц, егьи иԥҟар еимышәшәо иалагоит, ус ами? Убри ԥымҟарц азыҳәан аԥсуаа ирыӡбеит абас хыхь ацәгәырқәа реиԥш ирхәаны, ацқәа алыҳәҳәо, нас акәылӡы ббахьазар, иара игәабҭазар ҟалап. Абас иҟарҵеит, абри аиха аҿы, аҳәызба аҿоума, ас аҿоума, абанҭ арахәыцқәа рҟынӡа имнеирц азы. Убри ирыӡбеит. Нас аекспертцәа, абарҭ аҭоурыхтә гәыԥқәа, Урыстәыла иҟоу, Нхыҵ иҟоу, нас агәыԥқәа срылоуп, идсырбеит, даараӡа иџьаршьеит. Џьаргьы иҳамбац рҳәеит ари аҩыза. Анс-арс, арахь иара ыҟоуп, археологиа ыҟоуп, Воронов ииԥшааз зегьы ыҟоуп. Иара иҟалаз, ишыҟалаз, изеиқәхаз, абас убри зегь ҭоурых иара ареконструкциа ҟаҵаны имоуп. Убри аибашьра зцоз зегьы аҭоурых ҟаҵаны имоуп. Убри схы иасырхәеит, еиҳарак. Еиҳарак ҳәа, иара убри ауп схы иасырхәаз. Иаша шәасҳәап, егьи аибыҭара саналага, схаҭагьы агәра сзымго аҟынӡа абас иԥшӡаӡа акаамеҭ. Аха агәра угартә ыҟоуп шьҭа, избанзар ари ҳа иаҳтәыҵәҟьоуп, ари ҳа ҳаибашьцәа шеибыҭаз ауп, егьиуп. Уажәы са сыдагьы ҩыџьа-хҩык аҷкәынцәа иҵегьы иҟазҵарц зҭаху ыҟоуп, анцәа иџьшьарала. Убригьы уахь иаланагала, ажьицәа рхы еидкыла ауп, ус баша аҷкәынцәа интерес змоу, знапы бзиа ирҭахуп убри аҩыза аҟаҵара. Ихазынами, уаҵәы кино бзиак ҭышәхуазар, аԥсуаа шԥеибыҭаз ҳәа уҵааргьы, иршәырҵо рзымдыруа, иҟоуп иара акәылӡы маҭәа улашәҵаны, уеибашьы, абаақәа ҳамоуп, уанықәгылан, акино ҭых, иауҭаху зегь ҟаҵа. Ажьицәа анышәҳәа, ҵыԥхума, ҵыԥхцәоума, рфестивальгьы еиҿышәкааит ара, усоума? Аԥсны апарк. Аԥсны апарк абзоурала, ахнапы агәыԥ абри ажьицәа рыбзоурала, Аԥсны апарк уаҵәҟьа еиҿыркла, ус дуӡӡа ҟалеит, уа абри аиха амодел ныҵхны ашьха ицаны Ҭемур Ӡиӡариа, ари аҷкәынцәеи Рауль Кобахьиагьы, зегь рыӡбахә сызҳәом, уи ирацәоуп агәыԥқәа зхы еидызкылаз уи азҵаара аҟны, ашьхара, Гәдоуҭа ашьхара ихаланы, убрантәи абрахь Ԥсҳәа аганахь иааргеит амодел, убри рҭәаны, аџыр ылхны, убри аџыр иалхны абџьар ҟарҵеит. Ҭоурых дууп. аҵарауаа рзгьы даара интересуп. Иара убри атрадициа иацышәҵарц шәгәы иҭоума, иаҳҳәап, абарҭ афестивальқәа рымҩаԥгара? Уи шәгәы дара ишырҭаху, сара уахь шьҭа усҟак, ибзиоуп, иҟалар бзиоуп, аха уигьы ацхыраара аҭахуп, уи са изысҳәо абри, џьа ухы ахьурхо удыруазароуп. Абри аҩыза аус аныҟоу уҽалажь, урыцхраа, урывагыл. Уи ауп иҟаҵатәу. Ашәаҳәаҩцәа Урыстәылантә Охан иааугогьы иалухи? Утәы ҟаҵа. Иахьа шәнапы злаку иарбан хырхарҭоу, иаҳҳәап, иаҳа аԥыжәара зышәҭо? Иахьа, ну, уажә сара нас абри аколзы салгоит, акгьы сыгӡам. Уа абџьар аҭахуп, уа амаҭәа аҭахуп. Уажәы ҵаҟатәи амаҭәа ишәиҵоз, уи Елена Лабахәуа лыбзоурала иӡахны исымоуп. Уажәы иаҭаху ауапа, уи аамышьҭахь абарҭ имаҟақәа, егьиқәа зегьы уи реиҿартәашьа абри археологиа сахәаԥшны убырҭ зегь шьақәсыргылахьеит, уажәшьҭа абџьар идкнаҳалатәуп, идкнаҳалатәуп. Абџьар Даҭо Гергидаиа даҿуп, уажә хәыҷык деилахоуп, сизыԥшуп. Убри зегьы абас деилаҳәаны, дчаԥаны, бџьарла деибыҭаны, наганы Аԥсны апарк аҿы исыргылоуп. Нас са сусқәа срылагоит, сахьаҭыхра, нас еиҭарагьы уахь сгьежьуеит. Баҭал Рушьни-иԥа, нас иахьа ҳаҩнуҵҟа, ҳауаажәлар рыҩнуҵҟа, ҳҳәынҭқарраҿы еиуеиԥшым апроблемақәа ҳамоуп, актуалра злоу азҵаарақәа ҳаԥхьа ишьҭоуп. Аҳәоу еиқәымшәара ыҟоуп, аилибамкаара ыҟоуп. Шәа шәахьахәаԥшуала, ҳаидызкыло ҳәа иҟоу азҵаарақәа арбану? Ихадаратәқәоу ҳәа иалышәкаауеи? Амилаҭ бызшәа еиқәырхара, амилаҭ культура еиқәырхара, убри ауп аха иаҵәаху, ишызбо. Уи аҩыза азҵаара ыҟамзар, егьирахь зегь шьыриак рҿасҵандаз, дасу машьынак изаасхәандаз ҳәа аиҳабы данҳхагыла, уи башоуп. Амилаҭ акультура, амилаҭ аҵас, амилаҭ абызшәа, абызшәа зегьы ириашьҭа ихадоуп. Абри ауп ахы иаҵәаху. Егьирахь зегьы уажьот. Уи башоуп. Абызшәа, иаҳҳәап, аԥсуа бызшәа аиқәырхаразы, аҿиаразы ҽазышәарқәа ыҟоуп. Иҟаӡам ҳәа ҳазҳәаӡом, аха апроблема аанхоит. Мзызс иамоу азҵаара шәышәҭаала. Иуадаҩуп, идууп, сара усҟак сҽзалашьыжьӡом уи, аха сара сеилкаара шыҟоу ала убысоуп. Уажә иҳәап, сара нас, са сҟазара ҳәа иӷәӷәаны сцәажәоит, аха нас акы ыҟами сызҿу? Сара сзықәгылоу са смилаҭ акультура, са смилаҭ акосмогониа, са смилаҭ амифологиа. Убри ауп сара шьаҭас исымоу. Шаҟа исыхәаз, шаҟа исылшашаз убри аҭыганы арбара, уи ҽазҵаароуп. Аха са уи ауп сызҳәо. Возрождениегь японеццәа рҟазарагь шьаҭас исымам, уахь сааӡам. Аха урҭ ртәгьы са схы иасырхәоит, аха шьаҭас исымоу са смилаҭ акультура, Нарҭаа репос инаркны. Абри ауп. Уара уи ҟоумҵар, акгьы узыҟаҵаӡом. Са усоуп ишеилкаау, егьи зегь формализм бызшәоуп. Иахьа, иаҳҳәап, аҵәҟьа, уажәы ахырхарҭақәа иҟоу, уҩыза идуқәа ахырхарҭақәа рацәоуп, ухалаужьшьҭа, ишԥарҳәо? Уҽалаужьыр ауеит, уахь џьа укылнаго. Џьа укылнагоит, аха уара умилаҭ азы егьаҵанакӡом. Уара умилаҭ азы егьаҵанакӡом. Уи шьыла шәымбои, абри аҟазара акалашәа иоуп. Абри аҟазара еснагь иара асахьаҭыхҩык, мамзаргьы абаҟа ԥызҟоз аскульптор иоума, егьиума, акерамик иоума, еснагь аӡәы имаҵ иуан. Ажәытәан ус акәын ишааз, аҟазара ахы иақәиҭӡамызт ахаангьы. Ма адин хаҵара аҟны иллиустратор ҳасабс ирыман. Ма абарҭ аҭауади-аамсҭеи адуқәа, аҳцәа, аҟралцәа рымаҵ руан. Мамзаргьы аибашьцәа рымаҵ руан. Ажәакала, аҳәынҭқарра, ма амч змоу. Уи акәын изҿыз. Ахақәиҭра анроуа ааигәоуп зынӡа. Ажәакала уҳәозар, уи абарҭ аимпрессионистцәа рхаануп. Убраҵәҟьа, значит, Франциа ареволиуциа ҟалеит, абуржуазна егьи, нас ижәдыруеит. Убри аамышьҭахь асахьаҭыхыҩцәагьы дара рыбызшәала ицәажәартә ирҭаххан, ишьақәдыргылан, иалагеит убри абызшәа аҵара. Даара аԥырхага аԥынкылақәа рацәаӡаны ирыман, аха ирулакгьы иӡырыргеит дара ридеиа. Уи аамышьҭахь постимпрессионизм ҟалеит, нас даҽак ҟалеит, арт шахьӡ уҳәар улшо рацәоуп. Абриоуп ахи аҵыхәеи. Аха ирзырҟаҵеи дара абарҭ афранцызцәа убри? Дара рмилаҭ бызшәоуп изырҟаҵеи. Шәышьаҭа абантәи иаажәго ҳәа анразҵаалакгьы, миниатиура французской готики. Шьаҭас иҳамоу ҳа ҳкультуроуп, ирҳәеит дара. Иара абри аԥхьангьы исҳәон, амни акапитализм ҳәа, да, уажәы иҳаргыло закәи капитализм? Капитализм ургылозар, акапитализм аҟара амилаҭтә зҵаара шьҭызхуа даҽа ҳәынҭқарратә строй ыҟаӡам. Капитализми анационализми еидҳәалоуп. Са сҳәаақәа, са смал, са сҳәынҭқарра, са сӡы, са сышьха, са сыбызшәа, са ссахьаҭыхҩы. Усоуп ишыҟоу акапитализм. Ҳа ҳҿы уигьы убаӡом. Капитализм ҳаргылозар, абригьы малуп, амнигьы малуп. Амна абас еидырҷаҷалан, анышә аԥшьала иҟаҵаз, убригь мал дууп. Усоуп ишыҟоу уи. Изхысҳәаауа, убырҭ зегьы дара рмилаҭ школа ҳақәгылоуп ауп ишырҳәо. Ҳара ҳмилаҭ школоуп аранӡа ҳаазгаз рҳәоит. Ҳара ҳҭоурых, ҳара ихьӡузеи, ҳҟазара, ҳара ҳашәаҳәара, ҳара ҳпоезиа, ҳара ҳархитектура. Убас ауп. Сааин абыржәы, иаҳҳәап, са, ишԥасҳәари, Ҷлоу сылҭыҵны ишиашоу Париж снаган слауртәар, ишԥаало? Дара ртәаҭыхра салагар, узусҭа ҳәагьы смазҵаауеи уара, егьа сҟазазаргьы. Ушьаҭа, ҳа ҳтәы уааины иҭухуеит. Икалашәа иоуп, уара утәы уқәгыл, нас зехьынџьара пату уқәырҵо. Иулшогьы рымбари, иулшогьы ҳамбари. Сара ус ауп, даҽакала сазнеиӡом. Абжьы, нас, хымш-ԥшьымш ҵуеит, абра зҵаарак ҳарххоит. Аԥсуа ҩычара, аԥсуа џьоуҳар закәыҵәҟьа ҳаздырӡом. Уажәы ак ҟауҵозаргьы, уажәы декоративно-прикладной ҳәа ами, керамика, ауарҳал ақәҵараума, иара ус баша ақәҵароума, асахьаҭыхраҿоума, егьиума, зехьынџьара аџьоуҳар ҳамаӡам ҳа ҳтәы. Иаҳҳәап, са сақәшаҳаҭӡам ус аҳәара, иаҳҳәап, аԥсуа иџьоуҳар. Уажәы ус ирымақәоуп, егьоуп, ақырҭуа иџьоуҳар, аурыс иџьоуҳар, уи са сақәшаҳаҭӡам, са уҩыза. Са сгәы иаанагоит, абра иқәнагалаз зегьы, нас аџьоуҳар зысҳәо орнамент. Ара иқәнагало амилаҭ, арҭ зегьы еилаҵәаны, ари ҳа ҳтәгьы, дара ртәгьы зегьы, урҭ раамышьҭахь даҽа милаҭк, италианец дааит, аурым дааит, аҭырқәа дааит, аџьам дааит, аурыс дааит, ари зегьы еиламлои? Абри ҳхы иаҳархәоз, ҳара ҳетикатә хәаԥшышьа ҳахәаԥшны ҳхы иаҳархәоз аџьоуҳарқәа. Убри аҩыза ашәҟәы абри абриоуп ҳәа иҳамаӡам. Иаҳҳәап. Убыс ирацәоуп. Аҟаза иусумҭа уалацәажәарц азыҳәаны аҵарауаҩ дуҭахуп, аискусствовед дуҭахуп. Ԥсышәала аԥштәқәа ртәы ҳамаӡам. Ишьақәыргыланы. Уа, ҳара иаҳдыруа аеҵәа ҟаԥшь, ашкәакәа еиқәаҵәа, 20. Егьи, уажәы аусумҭа аҿыханҵа уалацәажәозар шаҟа ԥштәы ыҟоу. Тон уҳәароуп, светотень уҳәароуп, яркость уҳәароуп, контраст уҳәароуп, атерминҵәҟьа ҳамаӡам. Аҵарауаҩ иҭызҵаауа аҿыханҵа дызлалацәажәои, аурысшәахь дианагоит. Избанзар, ибызшәа аҟны ихы иаирхәаша имаӡам. Уи проблемаӡами? Уигьы ҭҵаатәуп. Убырҭқәа шаҟа. Убырҭқәа зегьы абас, абас, абас. Иара убри аганахьала аӡәыр аҭҵаара даҿума иахьа? Абри Борик Џьонуа, саб, нас Ҭали Џьапуаԥҳа, Борик рыцҳа иԥсыз, нас аҵарауаҩ ду, абызшәа ду, Ҭамила Аршба лара лфонд ала иҭҳажьит убысҟан, зегьы нҭҵааны, инҭырҳәҵааны, ибзианы астатиа ацҵаны, егьины абри аҩыза, ишԥасҳәара, каталог, пантограф ҳәа иашьҭоуп иара, абри аԥштәқәа ртәы. Иҳамоуп нас. Иҟоуп иара жәацырак. Иаларҵәаӡам. Уи аҵараиурҭақәа рахь инеироуп, аучилишьеқәа рахь инеироуп, акафедрақәа инеироуп, абасоуп. Ихьӡузеи ари, ажәар аҟны инеироуп, уа иалалароуп, егьоуп. Иара ахаҭа ҟаҵоуп, уи нас Нас шьҭа иахьа аҵара зҵо ирымаӡам. Ааи. Ааи. Уажәы аҵаҩы диазҵаауазар, аԥштәы абри ухы иаурхәазгьы изҳәаӡом, урысшәала иҳәар акәхоит. Иҳамаӡам. Иҳамаӡам ахьӡми, иара ыҟоуп, ааны ишьҭоуп, аха аԥхьа нас ишәсырбоит. Хархәара амаӡам. Хархәара амаӡам. Убыс ирацәоуп. Иахьцалакгьы, убырҭқәа зегьы анаҟауҵалакгьы, уара шаҟа ибеиахои уара уҭоурых, уара укультура шаҟа ибеиахои, уара аҩыза акультура змам ыҟоуп, уара, зынӡакс адунеи аҿы. Рымацара итәаны ирхәыцуеит, уара. Баҭал Рушьни-иԥа, абри арҿиаҩи ахақәиҭреи, абарҭ реизыҟазаашьа шԥаҟоу? Арҿиаҩы, иаҳҳәап, ахақәиҭра имазар иԥырхагоу, мамзаргьы ицхраауа? Ихы дақәиҭзароуп, хымԥада. Избанзар, ихы дақәиҭымзар, аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, мыҵуаҩыс уаанхо. Ма адинхаҵара азы асахьақәа ҭухуеит, мамзаргьы аполитикцәа рзыҳәан асахьа ҭухуеит, дара ирҭаху. Мамзаргьы, Ианиԥырхагоу ыҟаӡами? Ишԥаԥырхагам, иаша асҳәап, акгьы анумоулакгьы, аӡәгьы усумҭа анааимхәалакгьы, ус анааидтәалакгьы, усҟан иуԥырхагоуп. Егьыс мамоу изуԥырхагои? Аимпрессионистцәа зыӡбахә ҳамаз. Аӡәыр акыр риҭозма? Иблаҟы-блаҵәо иаван. Аетикеткақәа ҭырхуан рхы ныҟәыргарц азыҳәан. Уажәы асовет мчраан аҟазара иааз еиҳараӡак апропаганда акәын изыдҳәалаз. Цәыргақәҵак ҟалашьа амаӡамызт, Брежнев ихы ма Ленин ихы цәырумгар, ҟалашьа амаӡамызт. Уҩыза ацәыргақәҵа аадыртӡомызт. Уа апартиа азҵаара ыҟазар акәын, уа аибашьра ду азҵаара, аколхозник изҵаара ыҟазар акәын, ачаи шҿырхуа азҵаара ыҟазар акәын. Абри зегьы. Иҟан, значит, зхы иақәиҭыз квартирники ҳәа абас џьара акәыдхәқәаҿ еидтәалан, сахьақәак ҭырхуан, дара-дара еибаргәырӷьаны, уа цәыргақәҵак ҟарҵон. Аӷа имшхара џьа уцәырҵыр, значит, Хрущев ихаан абульдозер рыжәҵаны ишеимдыртәыз еиԥш, убыс иҟалон. Аԥсихушка иҭаркыр ауан. Иаартны. Дышԥаҭарки Шемякин? Дҭакын аԥсихушка, нас цәгьала дырцәыбналан, абра Аԥсны дааны, абарҭ аҳаԥқәа рҿы, абрахь ашьха Кәыдрыԥсҭа, абра шықәсбжак абраҵәҟьа схы еиқәсырхеит ҳәа нас ишәгәалашәоит, ара дааны иҳәон имацара. Мыҵуаҩыс уныҟәо ҽеиӡам. Аҟазара ахы иақәиҭзароуп. Амала, аҟаза ду, убри аҩыза аҭагылазаашьа аҟынгьы, абри ианухаԥо, амчрақәа анухаԥо, абри дара ирҭаху ада акгьы анузыҟамҵогьы аҩныҵҟа иҟарҵақәо рацәоуп. Аҟазара ду аадырԥшуеит. Алитератураҿы, акино аҿы, аҿыханҵаҟны, архитектура, зехьынџьара ирацәоуп уи аҩыза аҿырԥштәқәа, даараӡа, даараӡа, даараӡа. Ианухо, ухы ианықәсуагьы ианухо. Аха ухы ақәиҵар иаҳа еиӷьуп. Ҳара ҳтәылаҿы ишԥаҟоу аҭагылазаашьа абарҿиаҩы? Арахь аӡәыр дхьаԥшны дрыхәаԥшуама, асахьаҭыхыҩцәа аӡәыр дырҭахума, аӡәыр диҭахума, мамзаргьы ашәҟәыҩҩы, атеатр мамзар аӡәыр иҭахума, маҷҩык. Мамзар аӡәыр дгәарҭома? Ҳара ҳазцо иаҳҳәап. Аурыс театр иасахьа сгәалашәоит аибашьра аамышьҭахь. Игәыгәҭыжьны иаан. Ираклий Хьынтба даҳагылеит, шықәсык аҩныҵҟала иӡыригеит. Иабанӡаӡыригеи, мамзар? Ҳаи, Анцәа уиныҳәааит, абри Аԥсны аҳәынҭқарра аҟынтәи абри уанаҳшьоит ҳәа аӡәыр акыр ирҭахьоу. Иара аказгьы иҭахӡам, иара ижәдыруазааит. Аказгьы иҭахӡам, аха џьа дахьнеиуа, уара, рҩыза ауаҩ иҟоу, абас дгәарҭахьеит, аиҳабыра дгәарҭахьеит, абри пату иқәуп ҳәа, убри азы иаҭахуп. Ӡәыр иҟаиҵан. Ус шаҟа ҿырԥштәы шәзаазго, шаҟа шәҭаху. Виолетта Маанԥҳа, вот абранӡа сгылан акы. Шаҟа шықәса лхыҵуаз ианлоуз заслуженный. Дқәыԥшӡан. 18 шықәсагьы лхыҵӡомызт. Дахьнанагаз жәбо. Уажәы иаҳҳәап, абри анапыла аусура аҟны, анапыла аусура ҳәа уи арагьы иҭазароуп. Уажәы ихьӡ сымҩашьозар, Абба ижәлоуп Шамиль. Абри ихыҵуа зынӡа дыҷкәыноуп, 14, 15 шықәса роума ихыҵуеит, Афон дауп, Афон дынхоит. Ажьира аус аҟны даараӡа ихадароу, иуадаҩу турецкий букет иҟоуп, Дамаск аҟаҵара аиха. Уи адырра рацәаӡаны иаҭахуп. Ишԥашәасҳәари, аметаллургиа азҵаарақәа, ахимиа, атемпература, аметалловедение, уи ирацәаӡаны адырра аҭахуп, уи адагьы аԥышәара ӷәӷәаны аҭахуп. Абри ҟаиҵоит аҷкәын. Дызгәамҭои иахьа? Абыржәоуп ианиҭаху. Иара уи азҵаара исҭахӡам егьи иҳәаргьы ауеит, иара нас даԥсыуоуп, аҷкәын, ус ами ҳшыҟоу. Аха уара уҳәынҭқарзар, убыс ухы мҩаԥугароуп, дгәоуҭароуп ауаҩы. Нас убранӡа инеит, убранӡа инеит иҟарҵаз, иаԥырҵаз, асахьаҭыхҩы иоума, ашәҟәыҩҩы иоума, иазгәаҭаразы адырга ҷыда абыржәы иҟарҵеит, ишаны ирырҭоит уа, заслуженный работник культуры. Ой, са иџьасшьоит, уара, заслуженный работник культуры, уи агардероб аҟны аус зуа, мамзаргьы акостиумер, атеатраҿы иуҳәозар, мамзаргьы агрим ҟазҵо актиорцәа рзы. Уи ауп это заслуженный работник. Уҩыза аҟаза уаҩ иуҭар ҟалаӡом, ҟалашьа амаӡам. Абранӡа ҳнеин ҳауп, ираҳҭо ҳәа ҳзеилымкаауа аҟынӡа. Виталик Қацәба сахьаҭыхҩы ду ҳамоу, театральный асахьаҭыхҩы ду, заслуженный работник культуры шықәсқәак раԥхьа инаганы ирҭеит. Абас еиԥш иҟоу аҿырԥштәқәа аныжәбо, ианшәаҳауа ақәҿышәымҭӡо, иаҳҳәап. Ишԥақәҿысымҭуа, иаҳҳәоит, иаҳҳәоит, аха ишьҭоу краҵанакуам. Уи узлацәажәо анизеилымкаауа, изеилкааӡом иуҳәо. Я мой ҳәа уаиҳәоит, я мой ду егьамаӡам. Ԥхашьарада. Ишԥаҟаҵо? Ну, ари Виталик итәы нас аҭыӡшәак ҟасҵеит, егьит. Уара ус шԥаҟашәҵо, егьи ҳәа. Уи ҳаԥхьа иҵегь аԥаҳҵоит, егьиуеит ҳәа. Арӡынба иоуп ҿырԥштәыс иҟоу са сзы. Владислав Григорьев-иԥа, ԥсы сакәыхшоуп. Идырра ыҟан, иԥсуара ыҟан, аполитика аганахь идырра ыҟан, аибашьра аганахь идырра ыҟан, ауаҩы диҭахын. Џьара данцоз, са исгәалашәо, џьара данцоз абри ақыҭаҿ снеиуеит, абааԥсы, абанҭ абыргцәеи абанҭ аҷкәынцәеи убра исызнажәг, убырҭ збар сҭахуп ҳәа. Ауаҩы убыс. Даннеилак ажәлар икәшон, абанҭ абыргцәа анааргон, дзацәажәаша ҳәа, зҟынтә ак заҳаша ҳәа, абас. Урҭ ҩызцәа ауаа идигалон, иҟаиҵоз зегьы, иаша шәасҳәап, ҿырԥштәыгоуп, аха иҟынтәи аӡәгьы ҿырԥштәы имгаӡац. Абас ауп. Ну, имариамзар ҟалап. Имариамзар умнеин уахь, иуҭахи? Ҳа дҳамоуп аҿырԥштәы ӷәӷәа Арӡынба. Уаанӡа Нестор Лакоба дҳаман. Нестор Лакоба иажәақәа ашәҟәы «Труды, статьи и речи» ҳәа иахьа иаартны иахәаԥшааит ауаа, интерес рымазар, дзакәыз. Иҟаиҵақәаз. Иахьа уажәраанӡагьы иаҳԥылоит убарҭ ауадаҩрақәа, иара дыззымиааиз еиҿагыланы. Дыззымиааиз, дызҭадырхазгьы убри ауп. Мыцхәы иҭахын аԥсуаа рзы. Уаҩы дгәоумҭар ишақәнаго, уизымныҟәар. Уа, нас иаргьы игәы каҳауеит, иаргьы аӡәгьы иҭахӡам, схы сахәап ҳәа. Даламгои. Иахьа иҳамоу аҳәынҭқарраҿы апроблемақәа, шәара убарҭ рҟынтә иалышәкаауа иаҳа, акык-ҩбак шәызлацәажәарц ишәҭаху? Дасу иҭыԥ аҟны дыҟазароуп. Иқәнагала, илшарала. Дасу иҭыԥаҿ дҟалар зегь ҟало. Ус ауп ишыҟало, аҽакала иааӡом. Шәара шәҭыԥ аҟны шәыҟоуп. Сара абри снеин шәҭыԥ ааныскылар акагьы алҵӡом. Абри шәызҿу аус хыбгалоуп. Ус акәӡами? Уа снеин иҟасҵои? Аҭоуҟа аргыланы ацәра салагоит. Ма асахьаркыра, шәус хыбгалоуп. Бас шәиԥырхагамхароуп, аказы снеиуеит, ҽырбаразы снеиуеит, мамзаргь малк сырҳап, мамзаргь жьак сӷьычып ҳәа умнеин уара, уи уҭыԥӡам. Дасу иҭыԥ аҿы дыҟазароуп. Ауаҩы даналаҳхуа, уара шаҟа ибзиан дцәажәеи ҳәа, Исабак иҳәон, аԥсуаа ахаангьы, иҳәеит, акалашәа иоуп, иҳәеит, аҳа дышԥацәажәои ҳәа уеиҳәоит, иҳәеит. Иумаҳаӡеи ара дышԥацәажәои? Ииҳәаз уи егьыҵанакӡом, аха дышԥацәажәои ҳәа. Исҭахуп абри иахьатәи ҳаицәажәараҟны ишәгәалашәыршәарц шәани шәаби. Шәан, нас рыԥсаҭа лашазаат, адунеи рыԥсаххьеит, арҵаҩы-ааӡаҩ, еицырдыруа Аԥсны ахы-аҵыхәа. Шәаб иакәзар, Аԥсны жәлар рартист. Убырҭ ирыдҳәалоу ҭоурыхк, акык-ҩбак ҳзеиҭашәҳәар бзиан. Усҵәҟьа исылымшар ҟалап, аха нас, даиаанӡа шәымнеиааит, ҭабуп. Нас, дара нас издыруеижьҭеи, нас ажәлар ртәгьы ирҳәо смаҳауеи, урҭ абри Аԥсны, Аԥсынра, абызшәа, аҭоурых, аҵас, ақьабз, абаақәа, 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 абаақәа шырҳәоз, абас ииасит. Нас ажәлар ргәалашәараҟны уи данаанхоуп, зегьы анеилукааҵәҟьо, анцәа иџьшьарыла убыс иоуп, аӡәы жәакьаҳәла, гьыла, ахаангьы, абри шәа ишышәҳәаз еиԥш, убыс ихааны иргәалашәоит. Сабгьы, сангьы. Нас урҭ ирхыргаз аџьабаа реиҳа урҭ рықәлацәа, убарҭ аиҳабацәа ҳара иҳамаз рықәлацәа даараӡа иуадаҩын рынхашьа, рынҵышьа. Избанзар, усҟан аԥсуаа зынӡа иқәцалан акәын ишрымаз. Сан Длакәаԥҳауп, усгьы ижәдыруеит. Уи ашкол аҿы, ақырҭуа школ аҿы, усҟан зехьынџьара ақырҭцәа рхадырԥеит, аԥсуа школқәа дыркит. Шәҟәыла иаалысуа дрыпҟон, Лакобаӡе ҳәа быжәла ҟаҵа ҳәа. Саб бжьыџьара ашкол дҭырцахьан, ԥсышәала уаҟәыҵ ацәажәара, қырҭшәала шәзымцәажәо ҳәа, абас. Уи аганахьала урҭ дара рҭоурыхқәа еиқәшәеит, абас. Нас уи зынӡагьы дмариоуп узҳәаӡомызт, саб илышәа цәгьан аҭаацәараҟны, уи ажәытә аԥсуаа реиԥш дылдәылҵны даҽа мызк аамышьҭахь дгьежьыр ауан. Атеатр дадҳәалан, уи гастроль ицон, ана ицон, ара ицон, уи нас ҳа ҳаанхон, еснагь деилахан, избанзар уи ашкол, уи атетрадқәа ргәаҭара, арҭ зегьы ҳныҟәгара, уи аԥара хәыҷқәак аҭахыми, уигьы убри дополнительный ҳәа усҟан абарҭ атетрадқәа ргәаҭара лгон, уи хәлаанӡа, абри асааҭ 2-нӡа дтәаны атетрадқәа лыриашон, убри азы капеиқәак ло, абас. Амала, нас, иҭыӡшәаны, егьины, еиқәгәамҵны, икаамеҭ, короче, уи, мамоу, уи кыр збаз ауаа ҽакала иҟоуп, кыр збаз, кыр зхызгаз. Реилкаара ҽакала иҟами? Зынӡа ҽакала иҟоуп. Егьыс ҳақәицалан нас, ҳаб, уи ҳашԥақәеи, ҳангьы ус акәын, лышәа цәгьан, ус ҳаҟәҟәаны ҳалкын. Егьи, ну, еиҳараӡак сара схаҟны иаанхаз, абарҭ иааидтәалан ашәҟәы аԥхьара иалагон. Ма мама акы дизаԥхьон, ма саб акы дылзаԥхьон, мамзаргьы ароль даԥхьон. Егьи, ана, абри зегь, уара, ари ԥсышәаӡам, ари ас акәӡамызт ишҳәатәыз, нына абас ишԥаиҩуаз, ари мамзар ихааны ишԥаиҩи ҳәа, абри, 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 абри ҳалаӡааит, абри. Ларгьы нас дактрисамзи, лара театральный еицҭамзи, егьизи, нас рыԥсқәа анеидырҵагьы амшьҭахь, нас днаган аимара диртәеит, днаган аимара диртәеит, даҟәыҵит, даҟәыҵит, атеатр калыжьит. Убас ауп, нас, уаанӡа шәымнеи, ҭабуп. Егьыс ҷыдала ҭоурыхк? Ак сҳәар сылшоит сара, абарҭ рхымҩаԥгашьа аибашьра аналага. Аибашьра аналага, саб жәак мҳәаӡакәа, иара ихаҭагьы автоматк иԥшьаан, Ладариа хаҵак иареи авоенкомс иааз аба автоматқәа рыманы ана ицеит. Ацҳа ҟаԥшь иаан. Уи уажәы саланагалаӡом, аха абри нас са сзыҳәаны, абааԥс, Басик, акы умыхьааит, егьа, жәак. Уабацо, узцои, егьи, жәак ахаангьы дысмазҵааит. Анахь знык ауп сара саниазҵаа, угәы иаанагои ҳәа, уара абас, абас, Мрагыларатәи афронт ахь, Очамчыра араион ахь афицерцәа рызхаӡом, са исыдыргалеит, угәы ишԥаанаго, сцарыма сҳәан, ушԥамцо, иҳәеит, уца. Убысҟан уаҳа ажәак имҳәаӡеит. Сангьы убыс, зынӡа ажәак лымҳәаӡеит. Иҟалҵоз акы акәын уи. Ажь лыман ма хәырмак лыман агьнеины, абни аруаа ахьтәаз арациа аҟны днеиуан. Абни ала ихылхуан, минуҭк ала Баҭал сишәырцәажә ҳәа. Ус ларҳәон, да, амала ихьӡ бымҳәааит, абааԥсы, позывной имоу абри ауп, позывной ауп абри ҳәа. Сара сгәанҽанӡамкәа ус, арахь уаҳҭахуп, егьиуп, ара аӡә дуацәажәароуп, егьиуп ҳәа сықәҿырҭын, саргьы ааигәа саан арациа аҟны снеин. Асы, Басик уоума? Ара, Басик уоума? Бара ҿыбымҭын, сҳәеит, бара баҟәыҵ ацәажәара. Нас ларгьы уантәи рыбжьы саҳауеит, абааԥсы, Арда Михаз-иԥҳа, ус шәымҳәан, ус шәымҳәан. Атрубка шьҭасҵар акәхеит. Сылмацәажәаӡеит. Сылмацәажәаӡеит. Нас дара еиларҳәеит, нас кәаԥца дууп, егьиуп. Убри сгәалашәоит ибзианы, абри нас лхымҩаԥгашьа, хаҵаҵас. Хаҵаҵас. Даара дырӷәӷәан. Избанзар, ҩынтә-хынтә ираҳаит са сҭахеит ҳәа. Ара Артиом-иԥа Баҭал рыцҳа данҭахаз са сакәыз џьыршьеит. Уи иара дҭахеит иара. Уи даҽазнык даҽак ҟалеит, Еҭарагь Баҭал дҭахеит ҳәа раҳаит, ҽырӷәӷәаны иаанцәгьа. Уи нас, уи Амч рызҭозеи шәгәанала? Аԥсуа ааӡара, аԥсуа ихьӡ-ихьымӡӷ, аԥхашьара. Аԥсуа ихьӡ-ихьымӡӷ ауп мчыс иоуа, аԥхашьароуп, ма ушәароуп, ма уԥхашьароуп. Уаҳа ҽакгьы ааӡам аԥсуаа рҟны. Уи ауп ҳхы ҵызгаз, аиааирагь ҳазааргаз, еибаԥхашьаны, акагь зылмшозгьы дыԥхашьаны дыжәылон. Ҩыза аӡәыр ибахьоума, иаҳахьоума? Убысшәоуп. Ҳԥеиԥш азыҳәан хәыцрақәас ишәымои? Ҳԥеиԥш бзиахарц, илашахарц азыҳәан. Уи зҵаара дууп. Уажә ҳцашьа шлыҟоу ала, уаха-саха купи-продай, хара ҳазцаӡом. Имҩашьа шьоукы. Ҳагьақәшаҳаҭӡам уҩыза. Уажәы адунеи аԥеиԥш зегьы Украинеи Урыстәылеи ирыбжьалаз ҭыӡшәалоуп ишыӡбахо. Уброуп ахи аҵыхәеи. Убри ҳахәаԥшны ҳаргьы ҳашәқәа цаԥхақәак ҿаҳҵароуп ишақәнаго. Убрахь ихәыцлатәуп. Аха уи ҟаларц азыҳәаны амилаҭ зҵаара, аҳәынҭқарра зҵаара уазхәыцлароуп, ари исҭи-ириишь ҳәа акәымкәа. Аичычара акәымкәа. Ара аидгылара, абри азҵаараҟны аидгылара ҟалароуп. Ауаа рхаҭыԥ аҿы иааироуп. Ус ргәы иаанагоит, ари аурыс ҳаихьчоит ҳәа. Сгәы иара аурыс ихаҭа иеиргьҳәоуп дшааиуа. Убысҟак ауадаҩрақәа иқәҳаит. Иааикәыршан аблокада ауп, асанкциа ауп, ара аибашьра нымҵәеит. Ишԥарбо ари, марианы ирбоит ас шьоукы. Урыстәыла дууп ҳәа уи алакәӡам ишоу. Даараӡа ишәарҭоуп. Арахь иҳамбои? Иҳалшару шәгәы ишԥаанаго? А? Иҳалшару? Ҳароу? Аиеи. Ицәоугьы ҳалшахьеит. Ицәоугьы ҳалшахьеит. Иаалеи, абас, зегь џьарак ҳаицхәыцыр, изулымшои? Абарҭ аиндеиццәақәак аами шьоукы, акы анырцәыӡлакгьы ииуа иашьҭалаӡом. Рызегьы ааикәыршаны илатәоит, ҭаҭынжәгақәа аҭаҭын ҭаҵаны итәаны иахоит, нас иааицгылан џьарак инеин рызегьы амни иахышьҭоу иаашьҭырхкәыцәаауеит. Избанзар, еицхәыцит абри абаҟаларишь ҳәа. Убыс улатәаны ухәыцроуп.